الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Hvala i zahvala Allahu Đelešanuhu, našem gospodaru, i neka je salavat i salam na Muhammed alejhi salam, koji je došao da nas poduči, koji nas je podučio kako da zdravo živimo, kako da dobro živimo, kako da liječimo naše tijela i naše duše. I hvala vama što ste večeras došli u ovom pomalo nezgodnom kišovitom terminu. Tema je naravno depresija, jer je to jedan globalan problem koji pogađa i mnoge od nas ovdje u Bosni i Hercegovini. Samo je dovoljan podatak da, recimo, 2009. stanovništvo naše države je trošilo preko 8,5 miliona maraka na lijekove za smirenje. I dakle, taj broj, ta cifra i svake godine u godinu raste, pa danas prelazi svakako 10 miliona KM-ova koji godišnje idu u zavode za zdravstveno osiguranje ili što ljudi kupe na svoju odgovornost. To samo pokazuje da mnogo ljudi danas ima probleme koji su vezani za psihološke probleme, vezani za depresiju, anksioznost, panične poremećaje, generalizovani anksiozni poremećaj, potom za one teže malo oblike i one malo blaže. Uglavnom teško je danas naći čovjeka koji ne devera, kako kažu, s nekim od tih problema. Depresija kao takva ne mora biti nužno neko teže psihičko oboljenje, jer naravno ima njih više vrsta u koje ja neću da ulazim, o kojima se možete raspitati. Međutim, ako se ne liječi, može dovesti do težih problema. Dakle, potrebno da čovjek, ako primijeti na sebi neke znake, da radi na sebi, da se obrati možda i od nekom od ovlaštenih zdravstvenih stručnjaka, naravno da se konsultuje i da traži sebi lijeka. Ono čemu nas vjera uči i o čemu trebali smo da vodimo računa, to je da su naša tijela emanet. Dakle, naša tijela nisu naše, kako se reklo, vlasništvo, da se možemo sa njima raditi kako hoćemo, već jednostavno moramo o njima voditi brigu. Allah ti je dao ovo tijelo da te zdravo služi, da u njemu možeš da provedeš dobar, zdrav život i na tebi je obaveza da se zdravo hraniš, da vodiš aktivan, zdrav stil života, da ne unosiš u tijelo harame, to je sve ono što šteti čovjeku, da unosiš ono što je halal, to je ono što je dobro, po tim podrazumijemo sve ono što čovjeku koristi, mada ne bude uvijek ukusno. Recimo kad dijete malo, mama mu govori jedi zeleno, jedi špinat, nije to baš ukusno, tebi je draža Coca-Cola, tebi je draži čips, međutim to je štetno. I ako ti radiš, ako ti sad ne budeš slušao mamu, osjećaš probleme kasnije. Kako ja se sjećam kad budeš manji pa ti govore ovi stari ljudi, nema ništa, ti jedeš one sendviče, u školu jedeš sendviče, majoneza, salama, oni ti govore nema ništa do čurbali, nema ništa do kaške, ne možeš kašku zamijeniti. I stvarno kasnije kad čovjek vidi, imali su naši ovi stari pravo, samo što čovjek nekad neće sebi da kaže, lakše je otići, recimo pojesti ćevape kod Želje, peticu, ona je ukusnija nego kad bi sad čovjek uzeo porciju nekog grižota ili nemasne neke piletine ili neki jogurt. Mislim, nije to plaho nešto što je ukusno, ali je to ono što tebi treba, što je ono što je zdravo. I naravno, Islam vjera te uči da budeš umjeren. To jest, ne smiješ pretjerivati ni u čemu. Koliko god je nešto dobro, ako se pretjeraš u tome, bude ti loše. Čovjek kad recimo, halal ti je voda. Ako uzmeš previše vode, umrijećeš. Ako ne uzmeš nikako, umrijećeš. Imate slučajeve žene, recimo, da je poznat slučaj da žena umrla od pretjerane konzumacije vode. Ili recimo, šta god da je isto tako halal, ako ga uzmeš previše, bit će ti loše. A kamoli kad tek uzmeš ono što je štetno, recimo kad uzmeš pa popiješ previše Coca-Cola i piješ Coca-Cola iz dana u dan, ti ćeš neminovno osjetiti posljedice na svom tijelu. I to je ono opet što te vjera uči. Dakle, svako tvoje djelo ima posljedicu. Ti radiš nešto i prije ili kasnije to dolazi na naplatu. To jest, ako se ti danas zdravo hraniš, zdravo živiš, vodiš brigu o sebi, ti ćeš osjetiti posljedice toga da ćeš biti zdrav, bit će ti dobro. I s druge strane, ako ti mladost
provodiš u svačemu, svašta jedeš, svašta piješ, svašta gledaš, izležavaš se i tako dalje, posljedice dolaze u starosti, posljedice osjećaš na svom tijelu, na svom životu, na svom poslu, sve ti dolazi na naplatu, prije ili kasnije. Također, prije nego što počnemo o samoj temi, moramo znati da je čovjek nije sastavljen samo od tijela, dakle nije samo naše tijelo u pitanju, već i naša duša, to jest čovjek je sastavljen od tijela i od duše. I zbog toga depresija i ove psihološke bolesti se nazivaju duševne bolesti, jer obolijeva duša kao što obolijeva i tijelo. I kao što tijelo, ako ga nezdravo hraniš, ne krećeš se, ne vodiš brigu o njemu, kako se ono razboli, tako se i duša razboli. Kao što tijelo ima svoju hranu, tako i duša ima hranu, duša ima svoje potrebe. Ima tvoja psiha tvoje potrebe. I ti ako sad zanemariš nešto od toga, opet dolazi, kako kažemo, na naplatu. Ako budeš previše izložen stresu, puno si negativan, puno si izložen srdžbi, puno si izložen ružnim negativnim emocijama, sve to ostavlja traga na tvoju psihu. I poznati je slučaj recimo da kao što tijelo utječe na psihu, tako i psiha utječe na tijelo. Ovo je bitno da razumijemo zato jer kad budemo govorili o načinima kako čovjek može da spriječi ili da liječi depresiju, vidjet ćete da su neke stvari čisto tjelesne, a neke su čisto duševne. Pa recimo kad se čovjek zaljubi, pod navodnicima, ili osjeti leptiriće u trbuhu. Ili recimo kad student ima tremu, kad treba da ima tremu, kad treba ima ispit, on osjeti tremu, to jest osjeti ovdje nervozu. Dakle, od čega dolazi ta nervoza? Dolazi od psihe, jer on razmišlja, od misli, bit će teško, profesor je strašan, ja to neću moći, ja to neću naučiti. Prvo se javlja misao i od misli dolazi problem sa stomakom. Ili dolazi drugi neki, imate žgaravcu, imate onda srce počne da preskače, da lupa, pa se znojite, pa je nervoza, pa počnete se tresti, šta se dešava, A u stvari sve je počelo od onih misli koje si imao. Mislio si o nečemu ružnom, o nečemu strašnom, sam si sebe zaplašio i tako si se doveo u tu situaciju. Isto tako, čovjek ako je depresivan, ili ima neki od ovih problema, njegov govor tijela ga odaje. To jest čovjek koji je sretan i onaj koji ima neki problem poput depresije, on ima drugčiji izgled tijela, drugčije se ponaša, drugčije se drži, drugčija mu je faca, to jest, drugčija mu je čehra. Ili recimo kolnuta su mu ramena ili ne znam, gleda upod, ne gleda u druge, ne može se smiješti, izolira se, ne priča. Na tome se može također da prepozna, ali isto tako, ako bi osoba koja je pod navodnicima depresivna, ako bi ona promijenila svoj položaj tijela, došlo bi do promjene njenog raspoloženja. Čovjek kako je recimo, to je instinktivno Allah dao u naša tijela da mi znamo to. Kad čovjek je nervozan, kad je ljut, ode ja prošetati. Ili kad je ljut, ili kad nervozan, moram ja ustati, moram ja otići nešto, Jer samo tijelo zna kako da se oslobodi stresa. Ti kad odiš, recimo, neko ode u shopping i ima problem kod kuće, ima problem na poslu, ima problem u braku, ode u shopping. Ili ode na kafu. Zaboravi sve. Ljudi odu u kafanu. On u kafani, pijem da zaboravim. Ne, na taj način se tijelo oslobađa stresa. Problem nastaje ako tijelo ne oslobađaš stresa. To jest, problem nastaje ako ti ne vježbaš. Ako ti tijelo, ako se baviš malo, to je danas u naše doba moderno, a i mnogi su takvi poslovi, da više sjediš nego što se krećeš. Sjediš u jednom položaju, bukvalno ležiš čitavu noć u krevetu, ustaneš, sjedneš. Sjediš par sati, ustaneš, odeš da jedeš, opet sjedneš. I onda opet malo prohodaš i opet sjedneš i onda malo popodne legneš i onda opet navečer i tako čitav dan sjediš. Sjediš, ležiš, sjediš, ležiš. Jeste. I onda nastane problem kad ne možeš se popiti više par spratova, nemaš kondicije ili udebljaš se, pa ne možeš to da skineš, pa onda ti je teško vježbati jer nisi naviknuo i sve se nagomilava. Dakle, svi ti postupci koje čovjek, mali, sitne neke
odluke, svakodnevne situacije i odluke u čovjekovom životu dovode do malo većih problema. Jedan dan odlučiš ode ležati malo da se odmorim čitav dan i jednostavno to ti se dopadne. Jer je to, pa zato jer je ugodno, jer je lakše sad kad gledaš kad sad pomisliš na fitness ili malo hodanje, odmah se sjetiš znojenje, vrućina, vruće, kiša, snijeg, hladno, jednostavno nije to nešto. A inače mi povezujemo hodanje, šetanje sa neugodnim situacijama jer moraš ići u školu, moram ići na fakultet, moram ići na posao, odmah to ti u glavi ti vrši pritisak, to je nešto teško, neugodno, daleko, a ugodna, ono još od djetinjih dana, kad si dijete, ugodno ti je ono kod kuće da nikako izbjeći školu danas, ne otići, da nikako sjest malo odmarati. Hajde ti sin odmori, ne moraš ti danas ići, odmori. I mama će te danas fino ćeš jest, neka dobro si ti radio, ali navikne se čovjek na to. I mora se izbacivati iz te zone komfora, to jest moraš nekad da činiš nešto što ti nije ugodno. Tačnije moraš puno toga da činiš što ti nije ugodno, jer samo kad činiš te neke stvari koje ti nisu ugodne, tebi će biti bolje. Jer inače ako budeš stalno činio ono što ti je dobro, onda ćeš do kraja života ležati. Ili nećeš nikad završiti fakultet. Jer puno je lakše. Ili onda recimo kad ljudi pomisle danas na brak, šta se sjeti prvo? Treba kuhati, treba peglat, treba raditi, treba čistiti, i odmah je to lakše ovako. Pa zbilja, lakše je ovako, jer ovako ne moram nijekoga me brinuti, ovako moram ja brinuti. U opći moram o djetetu, moram ovo i lakše je ovako. I depresija često puta bude povezana sa različitim strahovima koje čovjek ima. Da li je to strah od neuspjeha, strah od uspjeha, strah od drugih ljudi, strah od kritike, ovisnost o drugim mišljenjima, šta drugi misle, šta oni hoće, šta oni ne misle, ja sam ovakav, onakav. I obično depresiju dobiju ljudi koji su poprilično osjetljive prirode, koji su onako osjetljivi na mišljenja drugih ljudi, na riječi drugih ljudi. Znam lično ljude koji su recimo upamtili kad im je neko rekao nešto prije 40 godina. Dobro, ja sam to navodio na jednom od prijašnjih predavanja jer je čovjek bio sam kod njega u posjeti, on ima 90 godina. I on se sjeća da mu je prije 40 i nešto godina jedan čovjek rekao on je bio tad još mlad, ali njemu je jedan rekao u stvari čovjek da neće on dugo. Jer faca mu je blijeda bila, veli neš ti dugo. Ali on se sjeća toga i on kaže ja sam njemu rekao štaš ti, neš ti dugo. I u stvari on je veli, kako on to priča? On je umro prije 4 godina. On je prije 40 godina. A ljudi stvarno zamjeri te sitnice, mislim, najzgled sitna stvar, ali on to zamjeri i čitav to život drži. Čitav život o tome misli, sikira se i kako će uzvrati, kako će to, kako ne može nikako da to halali, da oprosti. I zamislite koliki je to stres, koliki je to opterećenje. On to svakome priča, ne priča on samo jednom čovjeku, nego on god stigne, sjećaš se ti meni šta je meni Latifa uradila prije. Znam ja nju dobro, ona je vaka, ona je naka, ona je meni fino jednom. Ja ću navesti čisto slučaj iz moje, malo je zanimljiv slučaj moje nane. Sad ima 83 godine, zadnjih 40 godina govori da umire. I ona je naživila čitavu familiju. I nane se moja sjeća, kad bi joj neko rekao da je ona zdrava. To bi nju najviše zaboli. Kad bi joj neko rekao da je ona dobro, to najviše boli. I ona to ne halali. I ona se sjeća, lopov jedan, on će meni reći dobro, a mene boli ovo, mene boli ono. Jer recimo, i u mene nani danas neki dan sam sa njom se čuo, sine, mene boli. Dobro, naravno, 83 godine. Ali upamte ljudi. I onda, to toliki stres stvara. On to mora nekako iznijeti, nekome to reći, mora to nekome, ali kakav je to život?
Stvarno, kakav je to život? Što to sebi dopuštati? Šta ako ti neko rekao prije 40 godina, mislim, čovjek je davno pod zemljom, mislim, ne trebaš te sa tim opterećavati, toliko nije to im bilo tada nešto. Ali ti moraš, zato je potrebno naučiti kako da se nosiš sa tim situacijama, sa tim stresom, sa tim, kad ti neko nešto kaže, moraš naučiti kako da se sa tim izboriš, inače povilenčiš. Stradat će ti živci, stradat će ti tijelo, stradat će ti duša, dobit ćeš strah, ne samo od ljudi, nego ćeš dobiti strah ako ti neko nešto, recimo profesor te iskritikuje ili neki nastavnik da nešto nisi dobro uradila, da nešto ne znaš ili da nešto nisi za ovo, nisi za ono, možeš dobiti kasnije strah da ikad više to pokušaš. Recimo ako te profesor iskritikuje, ne znam, dadne ti na kontrolnom radu tricu iz pismenog, iz bosanskog i onda ti kaže nema od tebe ništa, što znaju reći. Ti ćeš kasnije kao dijete, kasnije kad rastiš imat ćeš strah, što bi ja pisao, ne znam ja pisati. Ali to su sve neracionalne misli. Kad čovjeka pitao zašto ti misliš da nešto ne možeš, on će ti reći, meni je rekao profesor kad sam bio u 3. razredu. Ili rekla mi je profesorca kad sam bio u 7. razredu. Ili rekla mi je prijateljica tada, ona me je ostavila, ja od tada više ne mogu imati prijateljicu. Ili recimo, imao sam simpatiju tada, u 1. razredu srednje škole, ona mene prevarila i od tada ja ne mogu nikome moram i ja variti. I kad ljude samo malo to upitaš, vidiš u stvari koliko mi razmišljamo i dalje kao djeca. Kao mi i dalje smo u onome našem, mi smo biti djeca. Samo smo odrasli, malo zakamuflirali se ovim tijelima većim, ali biti djeca. I recimo čovjek, to je samo jedan od savjeta, kaže kad čovjek hoće da psihički, kad radi recimo da ozdravi psihu svoju, dobro je raditi ono što se volio raditi kao dijete. To je malo čudno. Recimo ako si volio tada bojiti, to je dobro raditi kad si odrastao. Ako si kao dijete volio crtati, to trebaš raditi kao odrastao. Ako si recimo kao dijete volio pisati, trebaš raditi to kao kad narastiš. Poigrati se igračkama, lutkicama i tako dalje. To se sve radi danas u psihoterapiji, a u stvari čovjek, mi se pravimo ozbiljni, ne, djeći, ja to. I malo djeluje kad bi te vidjeli, recimo, i kad bi te vidjeli mama i baba, šta radiš to, djelovalo bi malo čudno. Ali u stvari kad čovjek to proba, osjeti se sretno i osjeti stvarno dio sebe koji je možda potisnuo tamo. Jer recimo ako su ti roditelji govorili da si ti neozbiljan, da tebe nema ništa, da moraš biti ozbiljan, ti onda kao dijete moram ja biti ozbiljan. I ti onda moraš se pretvarati da si ozbiljan. Ti moraš se pretvarati da si ozbiljan, jednostavno ako nisi ozbiljan. Zavisi od mame i babi, jer kakvi su oni, takvi će žiti i biti. Recimo ako mama ti govori kao dijete, ne da ti recimo, ti kreneš u onu sobu tamo, mama ti kaže, vraćaj se vamo, ne, tamo te čeka, ne, stani vrati mirno. Nemoj tamo ići. Vrati, eto. Ja se sjećam kad sam bio manji, plašite ciganima. Izađeš izvan vrata, izađeš izvan ograde, cigani te odvedoše i gotovo. Ja se sjećam, to je kod nas bio taj neki masovni ubica, tako ja imao predstavu. Jedan se čovjek zvao Vujadin, tako nekako i sad mene nale, samo Vujadin. Vjerujte, ja do dan danas ne znam ko je taj čovjek. Ali ja i dan danas kad se spomenuo ko je Vujadin, nisam nikad uspio ustanoviti šta je on uradio toliko, to je, ufaćete, eto kaj. I ti onda kasnije, ti onda stekneš nepovjerenje prema svijetu, kontaš, stvarno dijete kad si dijete, nije to njemu poruka, eto to nama je smiješno Vujadin. Ali kad ti kao dijete to usvojiš, prepustiš. I ti onda bojiš se vanjskog svijeta. Ti si slab. Tebi poruka ide djetetu. Ti si slab, ti si bespomoćan, ti se ne možeš brinuti o sebi. Ako odeš van tamo su ljudi zli, on će te svi su ubice, manijaci, on će ti uraditi ovo, on će ti uraditi ono. I ti onda jednostavno kad odrasteš, ti se i dalje bojiš svijeta. Ti dalje radiš po tom. Ti si naučen, ti imaš strah. Recimo djeca kažu ti, obuci se dobro, napolje zima. Ili obuci priglav. Kod nas je, recimo tamo u običaju kraju, ljudi nose ove
U sred ljeta nosi dugačke gaće i pa ne zbilja. I da, učete promaja, to sam neke te stvari. Onda ti imaš strah, to se razvije strah. Dakle, moje tijelo je slabo, ja ovakav kakav sam slab, ja samo čega se mogu razboliti. Nemoj otići u vodu, voda je hladna. Nemoj piti hladno, razbolit ćeš se. Udar ćete promaja, oduzet ćete se nemoj izvasti, nemoj ići mokre kose napolje, mozak će ti se I obično tada i neko ti navede slučaj, ja znam tu neku ženu koja je tamo bila i to se njoj desilo. Ali stvarno ostavljati to povratnu informaciju, ja sam slab, ja sam bolestan, moje tijelo ne može ovo izdurati. Ja se trebam čuvati, priglavke, piti tople čajeve i čuvaj se sine, pazi se. I naravno da ćeš ti kad odeš negdje napolje, da ćeš imati strah, to je normalno. Pa i danas ljudi kad odrastu, kad stupe u brak i imaju djecu, njih i dalje zovu mama i baba. Jel ti se obuku, jel ti hladno, treba ti obuci priglavke, ja sam ispala priglavke, trebaju ti priglavke. I ne samo to, nego onda i to se prenosi na unučad, onda i do unučad dobijaju to. Jer više mama i babo, to jest dedo i nana, više ne mogu, nisu više zanimljivi ovi sin i snaha, njih imamo sad novoga, malog, sad ćemo mi na njemu sve da živo primjenimo. Mene sad nedavno svastika se porodila, prije porođaja nije smjela nikada prelazi preko kablova. To jest, ja ne znam, ti ne možeš to objasniti, ne možeš objasniti ljudima da to nema nikakvog utemeljenja. Ili recimo pola godine nakon porođaja ne smiješ izaći iz kuće. Pola godine nakon porođaja ne smiješ izaći iz kuće. I to je stvarno običaj, ja nisam mogao vjerovati. Što? I ne možeš ti objasniti to ljudima. Zašto ne može izaći? Pa eto, bolje da ne. Pa što? Desite se. Ili recimo uvjerenje, ljudi vjeruju da ako bračni par nema djece, recimo. Ako bude imao mačku, neće imati djecu. Jeste. To su sujevije, ali stvarno, budeš imao mačku, znaš kako, doparće ti se mačka toliko da nećeš htjeti imati djecu. To je samo nešto. I onda naravno ti imaš pritisak, da imaš strah, da živiš pod opterećenjem, ne smiješ izaći čovječe. Moraš paziti svaku stopu. I naravno da tada ljudi neki dobiju ove panične poremećaje, pa onda stalno trebam prati ruke, ja sam čisto i sam obrisao ili ali bitno da mnogi tih strahova, to dakle psiholozi tvrde da mnogi tih strahovi, mnogi ovi, dakle depresija manjim je dijelom nasljedna, većinom se to usvoji, negdje pokupi se. A puno puta se pokupi od mame i od babe. Jer pogotovo u našoj sredini. Jer često i mama i babo imaju depresiju, imaju neke od ovih problema, ali onda, nažalost, kod nas često je slučaj da su roditelji znaju biti alkoholičari, ili recimo da roditelji znaju, dakle, da babo zna maltretirati majku ili obratno, ili da recimo emocionalno zlostavljaju jedne drugo, da ucijenjuju se, da kritikuju, da psuju, da vrijeđaju. Naravno da dijete nosi iz takve sredine, ako dorasti u takve sredine, da dijete kad ode negdje u svijet, da on nosi sa sobom te traume, nosi strahove, sve se to nakuplja. Pokaže se prije ili kasnije. I da pređemo na uvod je previše dugo. Allah neće izmijeniti jedan narod dok on sam sebe ne izmijeni. Ovo je jedan predivan dio ajeta iz sure Ar-Ra'd. U stvari, da bi došla promjena u tvom životu, potrebno je da se ti potrudiš. Da ti sam odlučiš, potrebna mi je promjena. Ne mogu ovako više živjeti. Ne mogu ovako više iz dana u dan da živim. Ne mogu više da ovako život bude. Zar mislim, da li ja stvarno želim ovakav život, kakav sad vodim? Da li ja sam stvarno zadovoljan sa njim? Da li želim ovako da živim narednih 20-30 godina? Šta će biti kad ostarim, inšalah? Ako ovako sad živim, kako će tek biti kad ostarim? Kako će moj život biti? I to jednostavno mora da se prelomi u čovjeku, da on kaže dosta je više, meni dosta ovoga više, dosta mi je mojih ovih ružnih navika, dosta mi je toga
spavam dokasno ili da ne radim ili da ne učim, dosta mi toga svega. Dosta sam vrijeme gubio tamo i ovamo, vrijeme je da više počnem da ulažem u svoj život. Ima jedan predavač, kaže, na jednom seminaru, kaže, ako ništa ne pokupite s ovog mog predavanja, pokupite samo ovo. Želim da kad izađete odavde, da svako od vas, ili da sami sebi kažete šta je ono što želite u svom životu. Jeste. Da jednostavno čovjek odluči da šta je to što ja želim, šta je to što ja stvari, kakav želim da život imam, kakav želim brak da imam, kakav želim posao da imam, kakav želim da imam život na fakultetu, kakav želim u stvari ja, kakav želim da mi dan izgleda. Šta ja u stvari to želim? I često puta mi to ne znamo. Nemamo neki cilj. Šta je to u stvari što ja želim sa svojim životom? Šta mi je cilj? Mnogi ljudi o mene razmišljaju. Kad upitaš čovjeka šta ti je cilj, on se malo iznenadi, izgubi. I većinom se izgube muški. Dakle, muške, obično kad upitaš šta ti je cilj, oni većinom ne znaju. O tome plaho ne razmišljaju. Ali, i kad saznaš šta ti je cilj, šta je ono što ti želiš, onda ostatak svog života, svako naredno jutro, provedi, dakle svaki naredni dan radi da dobiješ taj cilj. Odlučiš šta želiš, jednostavno je, to je put ka uspjehu. Dakle, odlučiš šta je to što želiš i radi na tome. I ne možeš nikako izbjeći onaj težak rad. Težak rad, nema alternative. Šta je depresija? Riječ depresija, kakav je ovo font? Riječ depresija potiče i tvamo od latinske riječi deprimere, što znači utisnuti ili odubiti. To znači, depresija je kad te se utisne, bukvalno hoće se reći da je depresija je problem, oboljenje, kad ti se tuga utisne u dušu. Vidiš, ne vidi ni učitati. Kad ti se tuga utisne u dušu. Ovo je bilo crnim fontom, kako se... Kad se tuga utisne u dušu. Znate kad se utisne, kada je se na, ne znam, stoku utisne onaj biljeg, pa ostane trajan trag. Tako isto depresija se utisne u tvoju dušu i ostane taj osjećaj tuge, depresije, tuge, praznine, pogotovo tuga i praznina, to je depresija, tuga i praznina. Ovo oboljenje se manifestuje fizičkim i tjelesnim promjenama u trajanju najmanje 14 dana. Dakle, ako osjećaš malo tugu, ako osjećaš malo depresiju, budeš nervozan malo, to je normalno, nije nikakav problem. Međutim, ako to potreje duži neki period, to je već znak za uzbunu. I ovdje ima navedena razlika između obične tuge i depresije. To je tuga, to je ono recimo, ne znam, izbrišete neko na Facebooku i te blokira. Pa ja. Ali recimo ne dobiješ odgovor na poziv ili dobiješ otkaz na poslu ili neko te iskritikuje ili baš te povrijedi nešto, to ti je tuga. I to trebalo bi da te prođe. Ali ako tebe duže od 15 dana muči to što te neko izbrisao, to već je problem. To je već problem veći. I kaže, ako se tuga pojavi bez ikakvog razloga, ili je nesrazmjerna u uzroku, to je, recimo, izbrišete sa Facebooka, to ubiću sam. I to je baš preveličavanje malo. Ili recimo rekao mi je neko nešto, ne mogu mu halaliti, neću mu halaliti. Ili recimo mi obično nas toliko ne povrijede, ovdje je bitno ovo napomenuti, nas toliko ne povrijede šta drugi rade, nego ono kako mi protumačimo da neko radi. Jer recimo neko tebi može reći, ovo nešto nije dobro uradio. Ili recimo, ovo je još bolji primjer. Vidiš svog najboljeg prijatelja. I on ide hoda gradom, te ga pozdraviš, on te ne pozdravi, samo prođe dalje. Tvoja reakcija, šta je? Šta li uradio? Što nije uradio? Šta li je? Što mu je? Šta sam uradio?
Aha, garant mi nešto smira. Znao sam, ne sam vjerovat ljudima, ne sam imat povjerenje. Svi su me povrijedili, ovaj će me povrijediti. A to još u ovim vezama i tako, to je još izraženije. Gdje li je, šta radi, s kim radi, ovo, šta li, jel pije kafu, jel sigurno da pije kafu? Nije, moram provjeriti, moram raditi. I naravno da ćeš ti imati nervoze više, a počneš se odmah, a u stvari, šta ti znaš šta je taj čovjek radio? On je prošao tamo, možda ima svojih nekih 1000 problema, možda te nije vidio, vjerojatno te nije vidio, ali ti si odmah zaključio, nešto je. A nećeš naravno da nećeš da upitaš čovjeka. Nećeš ga upitati šta ti je. Aha, se ovako upitam, onda će se otkriti. Jel, slagat će. Neće mi reći pravu istinu. I sam sebi, dakle, sebi nametneš pritisak. Ili ako tuga ne prestaje, ili se ponovno vraća. Ako je tuga, dakle, bez ikakvog razloga, to znamo, dakle, nemaš ništa. Mas neki tužan. Ne da se ništa. Što si, ne znam. Hajde u grad, ne mogu. Hajde li učio, ne mogu. Hoš na kafu, ne znam. Pa šta bi radio? Ako tuga ne prestaje, stalno staka. I onda stalno spavaš, jedeš, prneš onu veliku kantu sladoleda. Ili kod nas su to baklave. To je ono što je ostalo od Ramazana, od Bajrama i onda fino, to je što je starije, to je bolje. I onda fino, utapam tugu, kafiju, tome, upališ neku seriju, neki film i gledaš. Baš mi je život grozan. Ako čovjek ne može da radi, da se druži, da spava, ne može više da se raduje životu, onda više to nije obično raspoloženje, već je to depresija. Ma čemu se radovat, nemaš se čemu radovat. Više ove situacije, više ove politike, više ovih političara, više ovoga tamo. Viš mog babe je čitav život ovako radio i ništa nije postigao, vidiš mene, šta ću ja ovdje, što ne odem vani. Znaš, i onda ljudi tako sam sebe ubiju pojam. I kad vidi da neko nešto radi, ma tu je lopov. On ne zna ni šta ćemo raditi, nemaš ti ovdje šta raditi. Trebamo mi ići vani, trebamo bježati, trebamo napraviti kakvu fabriku. I onda nikako, ali fazan je u tome što ako ti tako živiš, život ti prođe neproduktivno, život ti prođe, samo da ga izgubiš. Samo ga izgubiš. To jest prođe ti njuže, ti sam trošiš svoje vrijeme. Ti ne ubijaš nikoga, mislim, ne štetiš ti nikome, osim sebi. Ti bukvalno sebe tu, kad si tako neraspoložen, kad si tako negativan i kad tako razmišljaš i kad tako živiš, najveća šteta je tebi. I babi i mami, naravno. Kao što ima ona izreka, kaže, dijete malo pije mlijeko, veliko dijete pije krv. To jest, ali pije ti živce i I onda, depresija je jedina smrtonosna bolest u psihijatriji. Jer oko 15% depresivnih osoba počinje samoubojstvo. Zato depresija zahtjeva ozbiljan pristup i liječenje. I depresija je globalni problem, zato jer prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije preko 350 milijuna ljudi godišnje ima, ne godišnje, nego 350 milijuna ima depresiju, pati od toga. To je ono što se zna. I kaže se da će do 2020. godine ova bolest, evo ga sad je crno, da će do 2020. Ta bolest biti najveći uzrok invaliditeta ili nemogućnosti da čovjek radi u svijetu. Jer recimo imate nedavni slučaj da se Robin Williams ubio zbog depresije. Poznati glumac. Znate još takvi komičar. Što je žrtva? Jeste. Ali to je ironija, bukvalno. Jer obično kažu u stvari da oni ljudi koji su komičari poput Jima Carreya ili Robina Williamsa ili tako ti poznati, oni obično imaju neki psihološki poremećaj. Oni imaju u stvari depresiju ili anksioznost ili su duboko tužni, duboko nesretni i da oni u stvari prikrivaju svojim ponašanjem, maskiraju svoj problem. I tako Robin Williams je recimo godinama imao problem sa depresijom. On se smije, budaleše se i čovjek on je sretan, mora da je pravo sretan. A u stvari čovjek ne zna šta je. Ne zna šta je čovjek, šta je njemu u duši. Ovo je, isto tako sam spominjao već na predavanju, dakle 1% građana BiH je sretno. Dakle, rezultati istraživanja koje je provela agencija Prism Search za potrebu Ujedinjenih nacija pokazalo da se polovina građana u BiH osjeća letargični.
nezadovoljnim svojim životima i uslovima u kojima žive. Dakle, pomenuto istraživanje je pokazalo da je u BiH vrlo visok procenat građana koji sebe smatra depresivnim u suočavanju sa vlastitom sudbinom, ali i sudbinom cijele zemlje i društva. Te da u BiH samo 1% ljudi sebe smatra sretnim. Većinom kad kažeš ljudima, kad su pitali ljude šta je stvar razlog, što ste vi toliko nesretni? Nemam velik posla, nemam para. To su glavni razlog naveli. Dakle, nemam posla i nemam novca. To su glavni razlog naveli zašto su nesretni. Međutim, da li je to stvarno, kad malo pogledamo realnu situaciju, da li je to stvarno dovoljan razlog da mi budemo toliko nesretni? Kad recimo prođete ovom ulicom, Ferhadijom, svaki dan, vidjet ćete toliko ljudi da je to ne možeš proći. Kao kaže ona jedna landaraju. Dakle, mene je stvarno to zanimljivo, gdje ovi ljudi idu? Jer oni idu gore dole i vrte se u krug. Jer mene dođeš ovdje do Čaršijske džamije, gdje ćeš onda? Lijevo, desno. Dobro, lijevo nećeš, gore. Jedino ako ideš na tramvaj, onda ćeš ići dole i onda hajmo obrnuti još jedan krug. I onda vrtiš se ali nema toga, recimo na zapadu, u ovim zemljama razvijenim gdje ljudi stvarno rade, tamo nećeš naći to. Nema ljudi vremena, jer rade od jutra do sutra. Rade od 5 ujutro do 5 navečer. Dok dođe kući, eto ga već 6-7 sati, dok on večera ode on spavati. Pidžama, radno odijelo, pidžama, radno odijelo. I naravno da mu dođe i ljeto kao odmor od onoga svega. A kod nas je recimo, ljudi se odmaraju čitavu godinu. Čitavu godinu. Više sam to ljudi čuo da ovdje se ovako niko nigdje ne živi. Dakle, da nigdje nema tako da ljudi manje rade i više imaju. Jer ti danas kažeš nemamo novca. Kutija cigareta 3 do 4 marke. Kahva jedna je neki 2,5 marka. Mi ćemo je popiti tamo gdje je 3,5 ili 4, jer opet veća si faca ako popiješ tamo. Imaš mobitel Samsung Galaxy, neću ja koristiti obični mobitel. Što bi ja obični, jer ti fukara ako koristiš recimo, ne znam, neki stariji model, onda moraš uzeti, sad ima ova sedmica, izlazi što je veći, noviji model, toliko si ti veća faca. I naravno, dakle, nerealno je, dakle, naravno ima teških slučajeva, ima socijalnih slučajeva, ali obično ti ljudi najmanje se javljaju u ovakvim istraživanjima. Da najmanje njih pitaju ljudi. I ti ljudi su obično najzadovoljniji i najsretniji. Njemu kad dobije, recimo, imate onu emisiju Ispunim želju, djevojčica kad dobije neku igračkicu ili kad dobije onaj čovjek kozu, to je njima, hajde recite nekome da dobije kozu. Reći, što će mi to? Ili recimo, imate slučaj isto tako da se ljudi želi da nemaju posao, da su depresivni nemaju posao. Kad mu ponudiš posao, neće da radi. Mala je plata, nesigurno je ovo, Dakle, ima dosta toga do nas. Dosta je to do nas. Dosta je do našeg stava. Evo sad ovo je samo neke statistika, oko 50. U ovoj BiH oko 40% stanovništva boli od depresije. Srbija 400.000 mentalno oboljelih, depresija je broj 1 na mjestu psiholoških oboljenja. Hrvatska 300.000 oboljelih od depresije, 90 milijuna godišnje na antidepresive troše. Ovo je jedno istraživanje dole, englesko istraživanje, dakle, da ljudi, prosječan njihov život, dakle 60 godina recimo, od toga 5 godina samo ide na psihijaciju. Od 60 godina recimo, 5 godina odbiješ samo na to da sjediš i sikiraš. I ovakvom stavu, dakle, 5 godina ovako, to ti je život. 5 godina se sikiraš. I kad su pitali šta se sikiraju, opet materijalno stanje, zdravstveno stanje, brašno pitanje, porodično pitanje, nasilje i tako dalje, dakle, stanje u društvu, stanje u svijetu i tako dalje, ljudi se brinu. Brinu se oko svega. Uzroke ovakvog stanja vide stručnjaci u sve težoj ekonomskoj situaciji, besperspektivnosti i nezaposlenosti. To je ovako materijalno. Šta je to sa materijalne strane? Mi smo govorili da u stvari čovjek ima i dušu. Evo emocionalni simptomi depresije, ima ih više. Dakle, tuga, nisko samopoštovanje, nisko samopouzdanje, pretjerano kritičke misli, nemogućnost koncentrisanja na zadatke. To je ne da mi se, ne mogu se skoncentrisati, glava me boli. Ali to nije lijepo je vrijeme, gledaš u knjigu, gledaš u panju. Samo čekaš da te neko pozove. Ima li ikakav izgovor da
na bataliju. Znaš kako nije to zanimljivo, znaš, bolje je navečer čekati. Znaš, navečer je ljepše, navečer je hladnije, udobnije. Znaš kako odeš se prvo odmoriti pa se razgališ, pa se onda sjedneš, onda će učiti jest. Kad se vratiš kući, onda vidiš koliko je sati, spavati se, malo si pospan. Hajde, ustaće ja u 3. Onda legneš tamo, ali prvo ću da se odmori malo, pogledat ću neki video, malo ću čatat na Facebook, čisto konstruktivno. Ostaneš do 1. I ostaneš do 1, onda, znaš kako, promjeriš ću ja ovo sad 3 u 5. A znaš kako, ne žurim se, moram i na sabah ustati. Ustaniš na sabah, znaš kako nam se i dalje spava. I dođe ti tako sljedeći radni dan, dođe ti tako sljedeći ispit, dođe ti tako i tako te prođe . A to nije depresija. Iritabilnost, ljutnja, pesimizam, krivnja, bespomoćnost, gubitak nade, osjećaj očaja, uključujući misli o samobijstvu. Potom mržnja usmjerena prema sebi, krivnja i bezvrijednost. Ovo je ovdje element mržnja usmjerena prema sebi. Ovo je bitan element. Mržnja prema sebi. Jer osobe koje su obično depresivne, oni imaju jako, ili znaju biti perfekcionisti u životu. A kad kažem perfekcionist, to znači mora sve biti perfekt. Ili ne mora biti perfekt. Dakle, ili će biti ništa, ili će biti sve kako treba, ili neće biti nikako. Dakle, ispit mora biti 100%. Ako bude 99,99%, zašto nisam ona 1,0% uradio? Ili recimo, u svim sferama je to života. Perim suđe. Oprala jedna šolja, nije dobro. Dođeš kući, nešto je poremećeno, nije vraćeno na mjesto. Tamo je. Dakle, šolja je bila ovdje, neko od ukućana nije vratio nju na njeno mjesto. Koristio je stvar, nije vratio. Knjiga je izvučena iz police, nije na tačno, precizno utvrđena u onom redu. To je isto stres. To je stres, sve se ruši. Sve se ruši. I onda idu misli, opet si pogriješio, opet si ovako, opet si neodgovoran. Kak si taki, glup si, konuk, budalo, idiot. I onda to ide sve. Ne može čovjek čovjek što sebi govori, to ne bi nikome živom rekao. Što sebi govori, svaki dan. I koliko sebe ubija u pojam. Dakle, od jutra kad se budiš, opet si kasno isto, vidite, pogledaj se. Vidi glave, vidi kose, vidi očiju, vidi ruku, vidi se. Recimo, ako je osoba takva, ovakva, ode jede nešto. Evo, to je isto strah. To je strah je jesti u restoranu, strah je jesti među ljudima. Vidit ćete, vi kakav si. Vidi, ne znaš ni jesti, proslućeš to, ostav to. Ili prospiš, stvarno prospiš. Eno te. Opet se zacrveniš, kako te nije stid, vidi se, svi te ljudi, smiju se. Ko bi te tako? I onda kad ti tako razmišljaš iz dana u dan, ti sebe kočiš u životu, i svom privatnom životu, kočiš se u porodici i kočiš naravno da imaš sretan život. I naravno to dovede da organizam više ne može to podnijeti, to tvoje toliko. To se toliko nakuplja da ti jednostavno pukneš onda. Počneš vrištati, počneš plakati, počneš napad, dobiješ panike ili počneš sav se tresti. Pa to ljudi pitaju šta ti je? Nije mi ništa! Ali sve zato jer se ti nakupljaš u sebi toga. I onda ti ljudi govore ti si lijep, ti si pametan, ti si dobar, ti si talentovan. Kad mi šta me lažete, ja sam glup, ja sam baki, ja sam netalentovan, ja ne znam sposoban ni za šta, ja ne od mene ništa. I koliko god ti ljudi vani, ako ovo je zanimljivo, koliko god ti ljudi svana govorili da si vakav, da si onako. Jest, autodestruktivno. Dakle, ne može ti ništa, ti ne možeš to nikako sebi ubijeti da nije to tako. On te može reći, da recimo dekan ti može reći, profesor svoj može ti reći, ti si najbolji student. Če ću ja biti bolji student? Kakav sam ja student? Nisam ja ništa. Može ti majka reći, dobro, majkama se najmanje vjeruje. Majka ti uvijek govori, ti si vakav, ti si nakav, ko te ne bi htio, vakav si. Joj, majko, znaš. A vamo ti kaže, i onda ti uvijek ćeš prije povjerovati kritici, ako si ovakva osoba, prije ćeš povjerovati kritici kad ti neko kaže glup si. Znao, tačno. Nego što ćeš povjerovati kad ti neko kaže dobro. Baš si ovo lijepo uradila. Baš si lijepo ovo uradio. Znaš, a kad neko kaže više ove greške, više one greške, onda ti ona iz tebe govori
to. Znaš, sad slažili smo se. Dakle, onaj vani se složio s onim unutra. I naravno ti na kraju dođeš do toga, zbog takvih ljudi, kad to tako istraješ u jednom periodu, duži period, godinama, dođeš do teških stvarno psihičkih stanja, dođeš do čak i do ovoga, do želje se ubiješ, da nemaš općan, da nemaš šanse da ideš dalje, da nemaš šanse da preživiš, da nemaš šanse, gubitak interesa za aktivnosti u kojima ste nekoć uživali, bezvoljnost, to je edeans, ne mogu ja to, nekad si recimo volio čitati, ne mogu ja čitati, ne, šta sad, nekad si volio gledati serije, one Walking Dead, ne znam ni ja, ima oni čudni serija. Da, mislim, nekad si igrao fudbal, nekad si trenirao nešto. Ne znam mislim. I samo to te treba upućivati, dakle, ako ti nešto volio raditi, sad to više ne voliš. Ali to ne znači, nekad sam volio čokoladnu tortu, sad mi se ne jede čokoladna torta. To ne znači hrana, ne znači piće, nego gubitak interesa za ove opće stvari. Potom obavezni simptom je nedostatak životne radosti. Nemaš nikakve životne radosti, nemaš sreće, nemaš ono. To nije ono prolazno, dakle da te drži malo pa da te pusti, nego ovo te drži iz dana u dan te drži. Nemaš nikakve sreće. Osjećaj tuge ili žalosti koji nije uzrokovan nedavnim gubitkom. Bolesnik se nekad osjeća više prazan nego tužan. To jest, ne znam kako da to opišem riječima. Praznina. Osjećaj praznine. Neispunjenost. Osjećaj baš praznine. Tuga. Duboka tuga i praznina. Nešto ti fali, ne znaš što ti fali. Nekakva je tuga, ne znaš više što si. Jesam ti ja šta skrivio? Jesam ti ja šta uradio? Pa nisi. Pa jel ti sad ti treba pomoć? Strah se javlja kod mnogih bolesnika, najčešće vezano misli kako se nešto loše dogoditi. To je naravno logična posljedica one kritika i čidvota u negativi. Ja će se desiti, neki belaj će se desiti. Malo te nešto žigne u tijelu, imam rak. Ne znam, zaboli te glava, tumor mozga. Pa ne zbilja, ovo ovako djeluje. Ali ljudi stvarno od toga ne mogu doći nikako se odhrvati od tih misli. Bolesti, samoubijstvo i smrti. Pogotovo danas imaš ove crne hronike. Sama ta crna hronika, koliko se čita i koliko ljudi čitaju te misli, ne znam, o ubijstvima, o razbojništvima, o kriminalu, o tome da se nekome desilo nešto loše. Pogledajte kada odete na internet i vidite one loše, negativne vijesti. Tu su najčitanije vijesti. A pogledajte ispod komentara, neka je. Nek se desilo. Znao sam ja, to je lopov, nek je ošao u zatvor. Samo. Jer recimo, kad napiše neko nešto pozitivno, bit će nešto bolje, bit će nešto, dajte, nemojte, mi živimo u ovakvoj državi, gdje vi to, šta vi to znate, ne možete od toga ništa, vidite vi onoga Bakira, vidite vi onoga Čovića, vidite vi ove, to je, i samo ljudi prebacuju, ja sam pobjegao iz Austrije, ja sam pobjegao veli vani, ja se javljam vama da vam prometarišem. Dakle, kad je negativno, mi to volimo, ljudi to vole, negativno. Što je gore, i to vole i ovi portali, recimo na internet, i imate ove portale senzacija ili ne znam ni ja, nema takav portal, nadam se da nema. Takav. Ima i taj. Ali u biti sve je senzacionalno, sve je ekskluzivno, sve je posebno. Uglavnom je to, pazite sad, skandalozno, desilo se to i to. Šokantno, poznati pjevač je zaustavio auto. Ili recimo, majka je rekla svome sinu da ne odvrne slavinu, dijete nije poslušalo, pogledajte što se desilo. Ili recimo imate onaj isto šokantna vijest, kaže ljudi koji, opasnost, ljudi koji sjede prekrštenih nogu imaju 50% veće šansu da umru. Čitajte dalje. I čitaš dalje, čitaš dalje, to je reklama u stvari za neke kreme za vene. Kao proširene vene, doće do tromba, a ako sjediš prekrštenih nogu, dakle opasnost. Ili recimo hrkanje, imate one hrpostope i ove, i ljudi radi, ljudi ti šire, preko medija se širi strah. Samo ti govori o raku, o tumorima, o cistama, o izraslinama, o teškim neobjašnjivim bolestima koje samo nastaju, ne znaš više kako. I onda s druge strane pišu o neobjašnjivim izlječenjima.
Dakle, imate ljudi koji su ne znaš ni kako se izliječili. Imaš neke kapi, super kapi, imaš one alternativne neke. I sve u stvari, sve je marketing i sve je zarada. Jer su vidjeli da ljudi se boje, iskoristimo taj strah i iskoristimo to da prodamo. Ljudi se boje raka, napravimo neku kremu protiv raka, ubija sve živo. Ili recimo, ljudi se boje da će dobiti od nečega, hajmo im sad to iskoristiti. I naravno, dakle, mediji utječu i to dodatno samo ima ona slika jedna ovako, smiješna je slika, ima sad kao ukucao sam na Google simptome bolesti i sljedeća slika čovjek sjedi leži u krevetu i ovako umiren. Jer kad ukucate na Google, najbolje to je da bi čovjek spriječio depresiju i te probleme, najbolje ništa ne pretraživati od ovih simptoma bolesti na internetu. Imaš sve. To nemojte nikako, dakle to veoma štetno djeluje na psihu. Šta god da te boli, ako ukucaš na internet, dobit ćeš rak. Dakle, boli te glava, ukucajte, boli te glava, to je simptom, može biti simptom običnog nekog, ali upućuje i na teže oboljenje, obrati se doktoru. Ili recimo, bolite u krstima. To je normalno ovako kad čovjek pomisli, kad malo čovjek sa sobom, to će proći. Udarate promaj. To je kod nas i sve udarate promaj. Ali u biti, kad ukucaš na internet to, na internet, izaći. Imaš ovo, početni stadij ovoga, kup ovo. I naravno da nećeš ti prvo kontakt, imam ja vrtoglac, nećeš prvo kontakt, imam ja tumor. Neće tebi šeitan doći tu, ja sam ovo normalno, nije to ništa, nego on će doći, aha, stari. Jer stvarno da ti još podbočiti to sa drugim nekim simptomima. Jer on obično, naš vrtoglavica, ali imamo vrtoglavica, ne znam, zujanje u ušima, aha. Zuji, aha. Imaš onda pritisak ovdje u sljepošnicama. Onda spava ti se malo više ili recimo, srce ti zna malo više lupati. I onda ti ovako počinju u stvari panični napad. Iz ovoga počinju panični napad. Kad čovjek počne da prati svoje tijelo i kad počne da istražuje simptome, da počne da prati sve živo, šta god se desi na tijelu, tebi je uzbuna. Pojavi se neka krastica. Sunce, UV zraci, rak. Ne, zbilja. I onda ti dođeš, šta sad kupi? Ukucaj na internet, da vidimo. Teta Goga kaže, maži se ovim. Ili recimo, ne znam, kako ima još takvih nekih bezazlenih stvari, zabolite zub, paradontoza. Ne možeš to nikako izbiti iz glave. Ti možeš otići kod doktora. I doktor ti može reći, nema ništa. Ne znamo, stari. Mora biti nešto. Mora nešto biti, ne bi ono mene džabe boli. Znaš. I onda zato nemojte gledati Google nikako. Nemojte to nikako. Šta vas nešto zaboli, znaćete. Ako je nešto teško, znaćete. A obično ne bude, 99% ne bude ništa. Međutim, a ono ovako da vi čovjek pretražuje na internetu šta je ovo, bolje se kanti toga. Fizički, znači depresije, dakle imate problemi sa spavanjem, noćne more buđenja, česta buđenja, pretjerano spavanje, promjenu u apetitu, povlačenje iz društva, izolacija, iritabilnost, razdražljivost, izolacija, povlačenje u sebe, umor, nedostatak energije. Ovdje sad vezano za fizičke znake depresije, pošto mi o tome slabo vodimo računa. Depresija ne mora uvijek biti posljedica naših misli i naše psihije, već može biti posljedica toga što je narušena ravnoteža u tijelu. To jest nečega nam fali. Kad smo radili su ne mogu se sad sjetiti koji je vitamin u pitanju bio ili mineral. Uglavnom našli su otkrili mineral kad se samo, da obično ljudi koji imaju depresiju, fali određenih vitamina i minerala. I da često puta i depresija i ovi problemi sa psihom su uzrokovani time što tijelu fali nečega. Da li su to vitamini B skupine, da li je to željezo, da li je to omega-3 kiseline, što je najčešće, da li je to cink, da li je to magnezijum. Uglavnom, kad se to nadopuni tijelu, kad čovjek to nadopuni, nema nikakvih više problema sa psihom. A prije toga može da
da vrišti imamo ovo, imamo ono. Samo dakle kad obnovi malo, promijeni malo način ishrane i počne malo donosi više ove zdravije hrane koju mi ne unosimo, osjeća se bolje. I sad mi možemo, čovjek mora da jedno sa drugim proprati, to jest ako hoće da izliječi se od ovakvih stvari, mora da radi i na psihi, a mora i da radi na tijelu. To jest ne može samo da radi, samo da razmišljam pozitivno, a u stvari da u tijelu da jede, ne znam, da jede nezdravo. Uzroci, tako ovo ćemo samo kratko, teška socijalna i materijalna situacija, strah od gubitka posla, nemogućnost plaćanja kredita. Ovo nemogućnost plaćanja kredita smo naveli zato jer je kopirano je sa interneta. Ali vidite, ovo nije džabe, nemogućnost plaćanja kredita se vraća na to da je danas sve češća pojava da ljudi izvršavaju samoubistvo zbog toga. Ili recimo žirancem ljudima koji ni ne zna. Potom porodična slika. Potom zlostavljanje, fizičko, seksualno i emocionalno. A to je danas često pojava, skroz često pojava. Dakle, teško je naći čovjeka koji nije neki način zlostavljan kod nas. Ne mora to znači kod nas samo da ti je neko batina. Jest, mobbing. Ne znači samo da ti čovjek, babo, ja nisam nikad došao na svoje dijete, ali će ga zato ubiju pojam psihički, jer ne smatra se kod nas, recimo kod nas, bitno je samo da ne izvuče kaiš i da ne mlati, samo nek ne tuče, to je kod nas, samo nek ne tuče. A u stvari što on galami, što on vrišti, što on tebe ubijao pojam, što ti roditelji govore da si glup, da si nesposoban, da si lijen, da si neodgovoran, vidi onoga kakav je, vidi pogledaj sebe, kakav si, vidi što nisku, što si taki, kakav si tu, što si taki smotan, i znao mi je to, kod nas roditelji znaju izvući iz naftalina, baš znaju opisati svoje dijete. Međutim, on drugima, kad priča sa drugima, sve najbolje. Moja dijete, moja curca, a Ukući, to je opći haos. To je dakle, vakav si, nakav si, ne dam ti, ne može, stani, haha, oho. I na dijete to ostavlja svakako posljedice. Kad dođu gosti, ne diraj to je za gosti, ostav to, nemoj se pojavljivati. Dođe sad Amidža, fino se obuci, fino se nasredi, fino to, da izađe pred goste. Dakle, inače u kući si haos, odaš svakakav, ali kad dođu gosti, onda ćemo da te sredimo, da vide ljudi da imamo dijete fino, kulturno, sjedi tu nemoj puno pričati. Ako budeš sad slušao i ne budeš puno pričao, odeš ću te ja, jer recimo ja neki dan sam pročitao kao nešto zanimljivo, kaže, kad mi neko danas kaže, vjeruj mi, ja se odmah sjetim moje mame kad mi je govorila, priđi mi, neći ništa. Dođi, neći ništa. I onda ti naravno kad ti neko kaže tako, stvarno ostane to, sjećam čovječe, pa ne možeš vjerovati. Ti recimo kad dobiješ nešto para od rodbine, ti znaš kad rodbina ode, da od para nema ništa. I onda ti moraš kriti, dijete se navikne da krije. I ti recimo kad kasnije nešto, kad zarađuješ i kad imaš neku stipendiju ili nešto, imaš para, sine. Nema. Pa, znaš kako, ako imaš, trebaš malo, jer imaš taj podvijesan, znači, ako ja budem rekao da imam, ode. I recimo, tetka dođe, od sine kupi sebi čokoladu, mama ti šapne, ostavi tu u kasnu, divno. Ti moraš naravno ostaviti. Onda bolest, hronične bolesti mogu dovesti do depresije. Ovo se posebno misli, dakle, imate bolesti koje su povezane sa depresijom, jest anksioznošću, to jest stres pogoršava svaku bolest. Dakle, nema bolesti koju stres ne pogoršava. Neki stres direktno uzrokuje, a dakle, nema bolesti na koju on djeluje pozitivno. Dakle, recimo, ako ti čovjek imaš neku bol, počneš stresati se oko toga, sekirati se oko toga, bol ide gore. Naučno je dokazano da recimo pacijenti koji su imaju pred operaciju, ako imaju pozitivno razmišljanje o tome da će izaći živi i zdravi, brže se oporavljaju, budu bolje i lakše se izliječi. I s druge strane, osobe koje su depresivne, sumnju u ishod liječenja, tako dalje, bude im teže. Isto tako, posebno se to odnosi na bolesti stomaka, crijeva, želuca, srca, dijabetes. Ne znam, još ima tih bolesti, nisam stručnjak. Ali uglavnom, kad se nasekiraš,
dolazi do učenja raznih nekih enzima, hormona, poremećaja varenja, konstipacije i tako dalje. I sve to ostavlja traga na tvoje tijelo. Potom samoća i odbačenost iz grupe. Ovo je isto teško, dakle, kad dijete bude u srednjoj školi ili u osnovnoj školi, pa ga izoluju, pa ga vršnjaci, eno ga djeca maltretiraju, ili, ne znam, dadnu mu nadimke, oni nekakve, ili to ostavlja strašno teške posljedice. To je onaj bullying na zapadu se zove, zlostavljanje. Imali smo sad i nedavno ovih slučajeva onoga dječaka Rahmetli Mahira i ne znam, još je bilo tih dječaka i u Srbiji. Dakle, kod nas je to pritajna epidemija da djeca, recimo, svašta nešto trpe od vršnjaka, jer da malo ko zna biti toliko zloban prema djeci od djeci. Dakle, djeca kad te uzmu na zub, to ne prekida. Svašta ti nešto može i to ostaju svakako tragovi na psihu. To je kućna radnost. Jeste. To se vraća opet na roditelji. To dijete koje je zlostavljač, ono u kući je, jer roditelji, recimo, danas će tako dijete uvijek braniti. Oni će stati na njegovu stranu, moj dijete, sin, djece je on. A u stvari to ostavlja trag na ono djecu koja su odbačena ili izolovana, potom alkoholizam, potom samokritična ličnost, stresan posao ili nesigurna financijska situacija, uloga roditelja, uloga nedavnog rata i uloga interneta. Uloga nedavnog rata je normalna jer mi smo i danas pod utjecajem toga. Ili su naši roditelji pod tim utjecajem ili izašli odavde s raznim ili problemima, ili fizičkim nekim problemima, ili psihološkim problemima, PTSP, posttraumatski stresni poremećaj. Dakle, to sve ostavlja tragove. Ako je roditelj takav, to će ostaviti tragove na dijetu. Pa onda dijete. Uloga interneta, naravno, Google pretraživač, Facebook, zastrašivanje, razni strahovi. Također dokazano je recimo da čovjek, što je više na Facebooku, to je više depresivniji, pada u iako ima nisko samopouzdanje, samopoštovanje, kad bude na Facebooku, to mu dodatno opada. Jer kad uđeš tamo, ti snakav vidiš sebe kakav si, nikakav, loš. I uđeš na Facebook, svi nasmijani, svi nešto postižu, uspijevaju, slikio se. Evo me na kafi, evo me diploma, evo me plata, evo me moj novi auto. Evo me ovdje ti onda gledaš to. Šta se? Nema nigdje. Kako sam ja to? Kako svi sretni? Kako imaju svi neke fine te živote? Eno ih tam na kafi, eno provode se, eno ih na izletu, eno slikaju se, eno ih tamo, eno to naravno ostavlja traga i na psihu, i recimo u braku. Što onaj brat ili što onaj muž vodi onu svoju ženu tamo, kad ti mene zadnji put izveo, nigdje me ne izvodiš. Ili obratno, muž ženi. Vidiš ti, ona tamo, Safeta napravila mehi, za pitu. Znaš kako, on joj je rekao, hoću čupavce. Ona mu odmah napravila čupavce. Kad ti mene napravila čupavce? Ostavlja to nameće u stvari, Facebook i internet nama nameću nam standarde sreće. Šta znači biti sretan i kako biti sretan, to je ono što je na Facebooku. A u stvari ja sam to govorio ranije, dakle, kad si u braku i kad te ljudi vidi onako kako jesi. Ti se ujutro moraš probuditi bez šminke, ti se ujutro moraš probuditi znojan, ti se moraš ujutro probuditi da si podrigivao. I ti moraš. I dakle, nećeš to staviti na Facebook, jer će ti reći da nisi normalan. Ali to je u stvari priroda, to je u stvari ono što jesi, to je ono što ti jesi. Neće ti ući, neće čovjek moći čitav život da bude, neće žena moći biti čitav život da bude pod šminkom, niti će on da bude u odijelu. I James Bond mora se skinuti, mora se skinuti u pidžamu kad krene spavati. I James Bond, dakle, i u tim filmama on mora obući nešto komotnije, nemaš niti biti čitav život sređen. Dakle, moraš i ti nekad pokazati svoje pravo lice. Jer sad, ako si ti imao ovu samokritičnu ličnost, to znači imat ćeš velike probleme pred ulazak u brak ili zato jer ne samo u brak, bilo šta, jer ćeš ti morati da pokažeš ono svoje pravo. Ti ćeš morati da pokažeš ko sam, šta sam. Šta kad me vidi kakav sam? Ne, kakva će to biti reakcija? Šta će to da bude?
hoću li ja da opravdam očekivanja? To su najveći strahovi. Šta će da bude? Ne mogu ljudi da spavaju, vjerujte, ljudi pred brak, ne mogu da spavaju. Ne mogu, strah je velik. Šta ću, kako ću? Ili odgad brak. Mogu li ja odgoditi za jedno pola godine? Mogu li ja to odgoditi da se ja pripremim? Da ja odim u teretanu, da ja vježbam, da ja, ili recimo, koji to je kod djevojaka, obratan slučaj, ne smijem se udati, ne znam kuhati. Pošto mama kaže, moram znati kuhat baklavu, pitu, on hoće pit sigurno i on će vjerojatno provjeravati kako ja kuham. Ako ja ne budem znala kuhati, on mene neće voliti. Ja ću biti loša žena, jer vidite, ima oni tamo moji prijateljica, ona je mlađa od mene, 3 godine, a zna 20 vrsta jela kuhat, ja ne znam ni jedno. A kod momaka je to obrat, isto. Viš ti mene, kakav sam ja? Šta kad me vidi da ja igram igrice 10 sati? Moram se kutarca tog belaja prije što uđem. Šta, hoću ja mora se odreći ajrana, nismo više na kafu. Šta će sada? Šta kad vidi kako ja jedem i podrigujem? Kad vidim, šta kad to vidi? Znači, onda ja moram to promijeniti, ali ne možeš to promijeniti. A obično ljudi nemaju tolike jake kriterije koliko mi imamo samo prema sebi. Mi imamo tolike kriterije prema sebi da to nema niko. Dakle, nema fakulteta na svijetu koji ima tolike kriterije koliko mi imamo prema sebi. I ne možemo sebi nikad udovoljiti. I nikad ti neš u tomu, i ti kad uđeš u brak, vidjet ćeš, opa ti si čovjek. Šta, tebi ne smeta ovo na meni? Nisam mene primijetio, šta? Nisam primijetio, šta? Ma hajde ti to mene zafrkavaš. Ali ljudi ne primijete tvoje mahane, ali ti ih primijetiš. Ti misliš svi te vide. Svi te vide. Pomalo bi slušao. Ovo je neobično. Evo ga. Samo nešto malo što vjera kaže o tome. Dakle, postoji nešto veće od naše tuge, od našeg gubitka, od naših boli. Allah je veći. Dakle, islamska preventiva liječenja depresije, to je ono što nam vjera govori šta treba raditi. O stvari čega se ljudi brinu najviše danas. Šta je korijen depresije, koliko su lijekovi efikasni. A lijekovi, dakle, ne postoji lijek za depresiju. Imate one antidepresive koji, recimo, imate one vještačke, imate one prirodne. Vještačke naravno izazivaju ovisnost, imate one nevještačke koji su prirodni, možeš ih piti koliko hoćeš. Ne koliko hoćeš. Možeš ih piti. U normalnoj nekoj. Ali oni ti samo možda prikriju, mogu ti pomoći oko simptoma i recimo ako prestaneš piti ove vještačke, kad ih prestaneš piti vraćaju simptomi, ako piješ ove možeš piti koliko hoćeš. Ali opet ne rješavaš problem. Ne rješavaš problem taj svoj. Ne rješavaš iznutra problem. Jer taj problem je veći od te same tvoje depresije, više simptom. Ona se naziva oboljenjem, ona je više simptom poremećaja u tvom životu. Da li si poremetio svoj stil života, tjelesni, ili si poremetio svoju dušu, nisi vodio ništa računa, ili svašta nešto misliš i se sikiraš. Depresija ti upućuje da imaš neki problem koji treba da riješiš. Svako od nas zna šta je kod njega. Kod nekoga je ovo, kod nekoga je ono, ali u biti čovjek treba sam sebe tu da savlada. Kako se prve generacije muslimana nose sa stresom? Tu mislimo na one ashabe koji su živjeli sa Muhammedom alejhi selam. I tamo mučenja, premlaćivanja, gubitak imovine, smrt bliskih ljudi. Dakle, oni su svašta nešto preživjeli. Međutim, nije nikad zabilježeno da su oni bili depresivni. Nigdje ne piše da su oni izvršavali samoubistva, da su oni dizali ruke na sebe, da su oni žalili, da su oni... Međutim, oni su živjeli i zdravijim životom, aktivnijim životom, bili su zdraviji od nas u svakom pogledu. Jer danas momak u 25. godini, šta on može, osim ako ne ide u teretanu, ali šta on obično radi? Koliko on danas vježba, šta on radi? Obavim namaz. Dobro, nije namaz, ali šta on radi? Mislim, malo se fizički radimo, malo fizički krećemo, oni su kao naše dede. Evo, recimo, ne trebamo ići toliko daleko. Prijemo naše nene i dede. Dede od jutra, od malih nogu, na polju, kopaj, ori. Mislio da on ima vremena da on razmišlja, onaj mi je rekao ovo, onaj mi je rekao ono. Ne razmišlja. Imate naše nene, ona je, da im Allah dadne ženet, one su od malih nogu, dakle,
ili učiš, ili radiš po kući, ili pomažeš na njivi. Žene su, kad je muži zbog onih ratova i zbog svega, i ljudi su tad ranije mlađi umirali. Ovo je baš malo neslavna šala, ali kaže što ljudi umiru prije od žena, jer nemaju žene. Kao što ljudi umiru prije. Nane su iznijele čitave familije, dakle one su samohrane majke po 9 djece iznijele. Kako? Cane? Kako su? Šta su? Imate danas te ljude, znam ih lično, dakle to su sad didovi, oni imaju po 83 godine, rade na polju, kopaju, jednog znam ide biciklom od 100 km bicikl, 80 godina ima. Kaže, šta je ova omladina, ova sve je tiljavo, ništa od njih nema. On 83. godini, on je jači od momka u 20. Dakle, on radi po čitav dan, nema kod njega sjedenja. Dakle, oni su naviknuti na taj stil života. Tako isto, kaže Allah Đelešanu, dakle, za vjernike, dakle, nema straha, nema tuge. I ovdje se mi stidimo se toga, kod nas, to sam zaboravio reći. Danas se povezuje se depresija sa problemima, sa džinima, sihirima i tako tim stvarima. Danas imate te, kako zove, čarke, džini, sihiri i to je svakako postoji i ima djelovanje na čovjeka. I depresija može biti simptom tih djelovanja, ali ne mora biti, nije uvijek. I kod nas, dakle čovjek, vjernik može da ima depresiju i može da oboli od tih stvari, i to ne znači da je on lud, i to ne znači da je on loš, i ne znači da je on za psihijatrije. Kod nas je sramota, kažeš, dam depresiju. Ne, kod nas je sramota općenito otići psihijatru, psihologu. To je sramota za familiju. Dakle, ti ako odeš tamo, to možeš raditi pod okriljem noći, da te niko ne vidi, i onda te majka još posavjetuje, nemoj nikome reći. Eto, Bog da si rekla, ni tetki, nikom živom. Jer ako se čuje, ne možeš ti reći sam tetki. Kaže tetki, ode to. Znaš, to ne ostaje to obično na jednom. Ošao Moris kod psihijatra. Poludio. Nije poludio, nego ima neki, poludio. To je gotovo. On je lud. A ti onda kad dođe Moris u posjetu, svi ga gledaju. Znaš, svi ga gledaju, kako se dobro sine, kako se dobro. Imam ja onaj recept, koprivu, malo koprive u med i tako. Imam ja hoću jednog dobrog. I to naravno ljudi koriste. I te probleme ljudi koriste. Imate danas ovih vidovitih, raznih vidovitih, muških i žena. Otvaraju zvijezde, otvaraju budućnost, otvaraju prošlost, otvaraju sadašnjost, sve oni otvaraju. I naravno ljudi, pošto ima toliko tih problema, ljudi, posebno iz dijaspore, idu, jer je lakše nazvat telefonom, vidoviti ti i taj, imam ovaj problem. Bogat, mogu ti pomoći, evo ti moj broj računa, ne, imaš broj računa na mojem, tu gdje si našao taj broj, imaš broj računa, samo ti uplati, riješit ćemo na daljinu. I ljudi šalju energije, ljudi šalju zapise, upsajte, samo upalite na one programe, imate poslije 12 pa do jutra ti astro program i ljudi zovu i pitaju. Ovaj jedan pali svijeće, kad upalim ovu svijeću, vama ću da pošaljem energiju, vaš problem je nestao. Ili recimo, sad ću da okrenem ovu kašku. Kaže, dobro večer, imam problem taj i taj, zovem se taj i taj iz tog grada, možete mi otvoriti da vidite kako će biti moja ćerka me nešto ne sluša, ima neki problema u braku, udala se za svakakvog nekoga, dajte vi to ben provjeriti. Sad ću ja da vam okrenem kaške. I ona okreće kaške, žena čeka, slušajte, vaša ćerka, udala se za lopova, on će nju ostaviti, ne toga ništa, znala sam. I to odmah sve raskrcite i uplati me na račun. I naravno, ljudi stvarno rade to. Mi ne biste vjerovali koliko ljudi ide i vjeruje u te stvari. Čovjek mu otvori kašiku, on u to vjeruje. Čovjek mu okrene, baci mu grah, uzme grah. I čovjek, iz graha sam vidio šta će biti. I onda recimo popije čašu vode, sad ću ti ja pogledat. Baš da vidim.
A nije ovo moja. Ne mogu ja moje čaše gledati, moram iz tvoje. Gdje ti popije? Čovjek popije, sad će da vidite. Viš, ovaj talog dole, on znači da stavio previše kafe u onu džezvu. Ne valja. Koja ti je ovo? Je ovo džezva ili je kupuj domaći? ali ljudi vjeruju u to. Ljudi vjeruju u to. I to možete dovesti do velikih problema, dakle ti zaboravljaš koji je tebi gospodar, koji ti daje problem. I zbog toga sa ljudima treba o tome govoriti. Ovo je nemoj zbog poklona zaboraviti na darivatelja. To znači u stvari, nemoj zaboraviti da ti Allah Đelešanu dao život. I nemoj zaboraviti da ti Allah Đelešanu daje koji ti može dati lijek i koji ti u stvari daje bolest. Da ti bolest kao iskušenje. I ta bolest zna često biti veliko dobro. Dakle, bolest ta koju ti misliš da je nešto loše, za tebe je ta depresija, ona u stvari može biti toliko dobra za tebe da ti uopšte nisi svjetan. I ona može biti sebe da ti se vratiš Allahu. Obično ljudi su najveće tuge, najveći problemi, najveći gubici, oni su njih vratili Allahu. Oni su počeli da se razmišljaju. Dakle, čovjek recimo živi dobro, živi vani, ima sretan život, imaš sve. Znate kako dunjaluk ponese? Ponesete dunjaluk. Međutim, onda se desi nešto. Ostaneš bez majke. Odeš na njenu dženazu. Ostaneš bez babe. Ostaneš bez djeteta. Izgubiš posao. Ostaneš bez imovine. I onda ti počneš, to te trgne kao iz sna. I ti padneš recimo u depresiju ili tugu, ali počneš da razmišljaš. Počneš da razmišljaš o svom životu, da se preispituješ. Šta sam vremena bio u kafanama, gdje sam pare davao, u šta sam pare trošio, kako sam ponašao se prema majici, kad sam je zadnji put nazvao, kako sam se ponašao prema prijateljima, kako sam se ponašao i kakav sam bio. Imalo za mene šanse da ja budem bolji, mogu li ja biti bolji? I tad se ljudi počnu mijenjati i vraćati se vjeri. Tad se ljudi počnu vraćati vjeri. Jer on vidi ne može ovo, ništa me ovo ne može usrećiti. Imam ja pare, imam ja ovo, ali ništa mi to nije. Ništa nije moje, sve mi ode. I recimo čovjek može imati milione, Allah mu dadne neku bolest. Nema mu pomoći. Džabe ti milioni, milijarde, nećeš i nigdje ponijeti. Ne možeš si pomoći. Kad vidiš da si ne možeš pomoći, onda se vratiš Allahu. Kad vidiš da ti sam sebi ne možeš niko živi, ljudi pomoći, niko, onda se vraćaš Allahu, onda sjediš Allahu. I zbog toga depresija može biti tebi put do uspjeha. Depresija je taj problem s kojim ti suočavaš. Na kraju tog tunela se nalazi spas, nalazi se svjetlo. Magada ga ti u tom momentu ne vidiš. I koliko blagodati sami imamo, ja se ne budu, pošto organizator vrte glavama. Koliko blagodati imaš kad te ufati depresija, jer kad si u depresiji ti si strašno negativan i strašno si loše raspoložen prema sebi, ne vidiš nikako dobro. I zato je, da bi se izliječio od toga, trebaš da se sjećaš svaki dan šta je ono što dobro imaš. I to je teško, vjerujete, teško je to. Nije teško sjećati se dobrog, teško je sjećati se dobrog. Kad recimo pitaš nekog čovjeka, hajde mi nabroj svoje vrline. A inače to psiholozi traže u stvari da čovjek kad hoće da se izliječi od ovih bolesti, onda je to neka preporuka da čovjek treba prvo da sastavi spisak svojih vrlina i svojih mahana. To jest, hipotetički, kad vidi koliko ima vrlina i vidi koliko ima mahana, vidit će u stvari da neracionalno razmišlja. Međutim, kad osoba je depresivna, ne može naći nijednu vrlinu. Teško se naći, šta je dobro. Jer nisi navikao sebe pohvaliti, ti si navikao sebe kritikovati. Kad ti rekao, haj nabroj svoje mahane, ti počeo od današnjeg dana, pa sutrašnji, i neodgovoran, netalent, nesposoban, bezobrazan. Nisam baš ni pametan, ne mogu pamtiti, slabo pamtim, nisam nešto, ni higijene se nešto ne držim. Ne znam ovo, vakav sam, kad kažem vrline, ne može. I onda da bi se čovjek od toga izliječio, potrebno je da se svaki dan zahvaljuje Allahu Đelešanuhu i da se svaki dan potrudi da napiše spisak nekih stvari zbog kojih može biti zahvalan taj dan. Dakle, da napraviš
poslije ustajanja i pred spavanja da napraviš spisak od najmanje 3 stvari za koje možeš biti zahvalan taj dan. Dakle, to su sitne stvari. Evo, mogu biti zahvalan, ne moraš sad razmišljati nekim krupnim stvarima. Mogu biti zahvalan ovaj dan što sam živ. Mogu biti zahvalan ovaj dan što sam, recimo, izašao za prijatelje na kafu. Mogu biti zahvalan ovaj dan što sam pročitao dobru knjigu. Mogu biti zahvalan taj dan, dobio sam 30 lajkova. Ne to. Mogu biti zahvalan. Dakle, zahvalnost te ta vraća ti iz one tvoje depresije, iz one tvoje negative kojom si opterećen, vraća te da malo sagledaš realnu situaciju. Dakle, nije sve crno, nije sve toliko loše koliko se meni čini, nije sve to toliko, i što više budeš istrajavao u ovome, dakle, svaki dan da sebi nabrajaš ono što je dobro, na čemu možeš biti zahvalan, što je dobro u tvom životu, mozak ćeš istrenirati da obraća više pažnju na ono što je dobro nego na ono što je negativno. Jer ti sad, kakav si, depresivan, samo gledaš negativno. Sve na tebi je negativno. Sve je na tebi negativno. Počeo od one knjige, ima na njoj šara, kako ti je rukopis to ružan, pogledaj, počeo od onoga gdje živiš, pogledaj mi stana, kakav sam neuredan, kako na one održavam, kad sam oprao suđe, vidni friždera, nema ništa, ne znaš ni kuhat. Pogledaj se kakav ti je indeks, u indeksu sve šestce, šta ti je to, pogledaj si laptopa kakav je, pogledaj i naravno da ćeš ti sam sebe upiti pojem. Tu ne pomože tablete. Džaba tablete, kad tableta popusti, opet se ti vraćaš na ono, opet on, aha, pustila je, idemo opet. Nemoj misliti da si ti zaboravio. Ovo je jedan hadis, u stvari, ono što Islam preporučuje, to je da čovjek dovi. To je da čovjek, u stvari, sjeća se Allaha dželešanu, da čovjek dovi Allah. Allahu moj izliječi me, Allahu moj pomozi mi, Allahu moj oprosti mi. Jer dova treba da čovjeku budi lijepo mišljenje o Allahu. Jer ti možeš sebe mrziti, ti možeš sebe ne voliti, ti možeš sebe kritikovati. Ali trebaš da znaš da Allah dželešanu tebe voli iako si ti takav. Da je Allah prema tebi milostiviji od tvoje majke. Dakle, da Allah dželešanu za tebe ima veći cilj od onoga što ti jesi, takav kakav jesi. Od onoga što ti misliš, Allah dželešanu za tebe ima veći cilj, želi ti veće dobro. I ljepota kod toga je to što ti pred Allahom možeš biti baš onakav kakav si. Ne moraš se pretvarati, ne moraš izmišljati, ne moraš sad, kad ti nekome rekao, haj to reci, ne znam, ljudi bi se usrđavali pred drugim ljudima da spomenu svoje mahane, jer bi drugi ljudi vidjeli kakav sam. A pred Allahom ne moraš to ni spomenuti jer on zna kakav si. Zato to je ljepota, dakle, možeš biti potpuno opušten. Potpuno opušten. I sama ta dova koju ti činiš i kad se Allah, ne trebaš ti ni doviti sad, Allahu moj, da to bude nešto, pomozi mi ovo ono. Reci Allahu, stidim se ovoga što sam ovakav. Allahu moj, žalim se tebi što sam ovakav. Allahu moj, mislim za sebe da sam ružan, da sam glup. Allahu moj, pomozi mi da se popravi moje stanje. Allahu moj, izliječi moje tijelo. I tako dalje. Imate i dove poslanika, ali i selam protiv dove, protiv tuge i protiv, koje se isto mogu naći na internetu, ima ih, onda sjećanje, činjenje dobrih dijela. Dakle, čovjek treba da, kad činjenje dobrih dijela, pogotovo sadaka, ona ti daje neizmjernu sreću koja se ne može opisati. Dakle, čak i ovih ljudi koji nisu muslimani, dakle, svi ljudi imaju korist od sadake. Imate knjige, recimo da se ljudi obogatili činjenjem sadake, ali to su naravno knjige autora koji nisu muslimani, ali su recimo svaki dan sam davao $1. I ti kad dadneš $1 ti dobiješ neočekivano nazad. Dobiješ. Ljudi su obogatili davanjem toga. I ti kad dadneš sadaku onda više ne misliš samo na sebe. To jest ti dadneš nešto i onda zaboraviš zaboraviš na svoj problem. I potom pokajanje naravno, nemar i depresija. Evo, samo ovo na kraju. Mogu ostati ovu, dakle, prezentaciju mogu da pošaljem, ostaću ovim organizatorima, pa nekom pošalju onome ko želi ovu prezentaciju, čitav voda. Zdrava ishrana, dakle, kad kažemo zdrava ishrana, samo da tu ima više stvari koje pomažu kod depresije. Dakle, imate ove duhovne stvari, poput dove, poput učenja Kur'ana, poput namaza, poput zikra, sve je to djelotvorno za depresiju. Jer te recimo, sam abdest te tjera da ti malo promijeniš svoje stanje, da se malo izmasiraš bukvalno, da ti malo
poparska, kažu, kad se naljutiš plaho, pa ti naši stari kažu, haj Boga tu misi. Haj Boga, super se, da te ohlad se malo. Onda potom namaz pogotovo u džematu, kad čovjek ode, jer kad si sam izolovan, kad odeš u džamiju, ima tamo ljudi, prošetat ćeš, vidit ćeš nekoga, neko će te upitat, neko će se nasmiješti, to će te izvesti van te tvoje komfort zone. Potom učenje Kur'ana, kažu da čitanje knjige smanjuje stres za 60%. 6 minuta čitanja knjige smanjuje stres za 60%. Dakle, 6 minuta čitanja bilo koje knjige smanjuje stres. Dakle, bilo što da čitaš, lakše će biti. Potom jesti mnoštvo voća i povrća, onda ulja. Evo ovo, čurekotovo bundevino laneno, riblje ulje. Do depresije može da dovede i manjak omega-3 kiselina, a mi to ne unosimo u ishrani. Dakle, ribu. Mi ne jedemo plahu ribu. Mi jedemo ćevape, mi jedemo teletu, mi jedemo kako kažu, krtinu. Mi jedemo jagnjetinu, mi jedemo ta mesa. I to obično ne jedemo mi isto ni normalno. Mi njih jedemo dobro upržena, dobro pomašćena, dobro slana, dobro začinjena. Ne može to biti obično meso, nego ti njega umotaj u brašno, pa ga ubaci u jaja, pa ga ubaci u volki sloj masnoće, nek to dobro pihka, i onda ti to ima da pojedeš, to će važati, to ne znači da to ne mora biti loše po tijelo, ali ti ako ne unosiš ništa od ovih, ne unosiš čurekotovo, recimo ulje, za koje je poslanik sam rekao da je u stvari lijek za svaku bolest osim od smrti, i ono isto također dokazano pomaže kod depresije, čurekotovo ulje, jest bljutavo, ima ukus nafte, ali to je ima nešto što je dobro, ali ljepše je od čurekotovog ulja, ljepša je Coca-Cola. To se svi slažemo. I slične su boje od prilike. Od čurekotovih insulta. Ima i ta. Onda bundevino ulje. To je ljepšeg ukusa, ima ukus kao da su upržene košpice bundeva, to je dobro. Lano ulje isto bljutavo. Riblje ulje pogotovo bljutavo. Ali ono isto dobro. Unositi ga i možete unositi ga, to preporučam, dakle omega-3 kiseline u tabletama, u kapsulama, ili sardine, jeste tunjevine i tako dalje. Onda potom imate ovih trava kakvi hoćete. Dođete samo u travaru kakvu imate kakvi hoćete. Kao da idete neko ide kupovati alkohol, idemo čajeve. I krene, imate kantarion, majčina dušca, kamilca, imate onda pelin. Imate zeleni čaj. Zeleni čaj je posebno dobar. Dakle, on ima puno kofeina, ali kod njega je kofein drugčiji od kafe. I on djeluje, dakle, dokazano djeluje protiv depresije. Zeleni čaj, a isto je bljutan. Onda smanjenje unose gaziranih napitaka i kafe. Ova kafa se posebno treba izbacivati. Svako ono ko ima problem sa depresijom ne treba pijene puno kafe. Pogotovo kafu na prazan stomak. Popiti kafu na prazan stomak, to je katastrofa za organizam. I obično osobe koje imaju depresiju imaju problem sa unosom kafe. A ti danas se moraš fiksati s kafom. Dakle, kafa ujutru, kafa popodne, energy kad treba mučiti, Coca-Cola za odmor, Coca-Cola uz ćevape. I sve to ima kofein i ti se jednostavno pod dozom, čitav si dan pod dozom. Kad ti nestane, a djeluje ti isto stimulativno na organizam. I ti imaš prvo onaj uspon, dobro se osjećam, samo jednom šuropniš. Šećer. Jest, šećer, imaš nagan skok, pa onda se spusti, ti ne možeš doći sebi. I onda trebalo to da se izbaci. Onda da se izbaci previše konzervisane hrane. To jest, nemojte jest puno paštete. I čipsa i ovoga svega što ima emulgator i tako dalje. Potom tijelo vježba, šetnje, fizička aktivnost. To je isto preporuka, ali to je malo teže jer mi nismo navikli baš na plaho na ovo. Gore dole ni stepence, što kažu oni naši stari. Ako ništa sine, gore uz dole ni stepence, gore dole. I smanjiti vrijeme provedeno na internetu i Facebooku. Ovo je stvarno teško. Ovo je teško, zato jer ti danas ne možeš otići nigdje bez interneta. Pa niš u depresiju.
Pa ne, trebaš nositi onaj telefon i ti gdje god da si, eto te na internetu. Wi-Fi, odeš recimo na pitu, Wi-Fi odmah. Jer recimo odeš u goste, mači bogati šifru. Onda ljudi sjede i tipkaju na ono čudo, jer recimo dopisuju se, sjede zajedno tu i dopisuju se. Jer recimo teško je danas recimo da koliko si ovisan na internetu, pokazuje ti koliko si u stanju da budeš bez njega. Ajde recimo da neko kaže, daj mi mobitel na 10 minuta. Daj mi mobitel na pola sata. Ne, neš moći imati pristup mobitelu sat vremena. Možeš ovako se to učiniti lak zadatak. A kad ti neko to uzme, kad ne možeš doći do njega. Ne, a pogotovo Facebook. Notifikacije, pozivi, obavještenja, komentari, poruke na koje možete neko pisati, možete nešto doma desilo. Ovo ti samo pokazatelj neuroze. Ti si neurotičan. Daj mi internet. Mi nismo svjesni koliko čovjek lako vodi od toga zavist. Rano ustajanje, uspostavljanje proaktivne rutine života. To je ono što se preporuka iz suneta Muhammed alejhi selam i ashaba. U stvari, to je da je Muhammed alejhi selam rekao da Allah podari njegovom, to je dovio Allahu da podari bereket njegovom umetu ranim satima. Ko danas od nas radi poslije 6 sati? To jest, ko ostane budan poslije sabaha? Ko danas? Kod nas kažu, ko rano rani, taj se ne naspa. I onda naravno, pogotovo omladina. Ko je taj koji poslije sabaha nešto čita, radi, nešto? Teško. 9-10 sati, to je neka normala. Mada i do 3 sata nije... Do 3 sata kad ustaneš, to je dobro. Pogotovo kad se vraćaš petak navečer, subota navečer, to je već dobro. Dakle, treba ti prvo, omladina tako iskoristi, nažalost, petak i subotu se toliko opije da treba nedjelja da dođe sebi. Nedjelja je mamuran, dolazi sebi i da bi za ponedjeljak bio spreman. Ali to štetno djeluje. Ostajanje do 3 sata, neće ti koristiti ništa videa, ni chat, ni korisni sadržaj, pa ni islamski sadržaj u ta doba neće koristiti u 3 ujutru. Mislim, šta ćeš i tad čitati? Kad ćeš zaspati? Kad ćeš ustati na sabah? Kad ćeš sutra biti sposoban da radiš nešto? Trebaš ranije legati, trebaš ranije uspjeti. I vidjet ćeš kako ćeš biti bolji. Ne može se organizam oporaviti ako ne spava normalno. Druženje sa pozitivnim optimističnim ljudima i to je kraj.